Son famille raison de rodon chotel ibata khamazani deute que l'on helu. No mayaka lo hua no ne salaza le ku mi ye que l'on de come en ta ga ko de bio me que l'on sala po ga khala ni ga tu ho Yesu khali la khwe khu la mo la nya ni ga tu le m ta ji bio ma Yoga lo jo ayani yoga na lo de chapuma ina anwa ga si bala sumcheti no me ina aduti ko lo ga yugu ga du ga ko za chopanya chotel de le ta ta ma ina aduti ko lo ga yugu ga du chedo ta jalia de yo ha sombo yo hu chinyi yo za chinyi ne chewe on ko ni ho yo hu chewe Yoza che yon ne che kuong ke ni me he loi bo thang me yo non yo basaka boy ge lao choha ama ma khwe de Jerusalem Yesu la lu ga ko ya ga me khwe mi ne ayoma dao u phya ba ayon hala ye le he loi gu gwe do ye me mi yan ja cho Son famille chomyo umo eugan miye gulan bilou isalila choje son pan miye gulan bilou jalila kwe eta yaulwe Yesu montant la timo po mo diome jalila kwe helwe eta me zio mo tagu no juja son pa tan la dio elume Piu la ga ko khweu do zon Adam benye zalande masinya Eho Yesu wo de lao yo se khonse zagange Jalila khwe eta khwe ayon je pio ayoma Yesu ha khwea Jalila khwe eta do bionlani moje piu ga ko ayoma sidu me Yesu la zaluan lo bium la khwene kudo leo biwo de la ga mo chohade ayoma ne ya mo lwe a chong zome me choha ama khwema ayone mo zong le phai ge ga ko ya ga tha mi ne ayon hala le je pye me khwinge phalise de tiga e hoshe Adimane ne taoje mapa mpyo nyanga mitaza doto lu ayo meno chote ji nga khwinge na basaka boy ge gadu le mu anang pyo non lo chela mo la me so ha khwe don son pa pila ene no ma son pan hoshe ayo ma gu ayon seo La yahuita ta seo son papila ayomang ene no ma son pan la yahuita ta seo lo pima ayudu nga ma son pa gesa tia tema Kuina Yesu la yahuita bita seo gadu son papila ne ayoma alala kwe a hone me Kuina yedune Yesu Shedowe me Ayani do na she Tsoha ama ne taoje palau yokomelo Yesu pasaka boy le Jerusalem ulenge ayon son pabige mo tsoha ama mama ulao haneume Eho ajo khwejo jile po gulange Tsoha ama ayon la yahuita ta seo le gume Tsopa la meno chote tsoha de la kwe nga nge oma Gale luo amu timo nga gu gwe ga biuma Eho ayoma achon magalie pilange ga yohae mapa bimomia Yosu do la amuon nga ui momia
ขอมือยอบเพียวยงอาชอพาจุงมีนางาเกเยมาอาชอมายาวเจเยซูเมนาอายอเมนชอเทลมาขออายองางจือยอชาทีเจพาบิลานางายังพอดูเกมาอามาลักเวพอจอเยซูเมนชอเทลงาญามาญาดือชอหาดนามาเชอายอญาเจอบ่าวชอหาดอายอจาญาเงอายอจงมาขญาขอยาชายายองวมอลเนอชิอฮึลวยเกเจยาลานางานีนามางาเยซูเมนลอเชลายายากะเกนีชอเทเกกะกอชันนิโฮมาขอเปลิเตอาและมานุญากูคามาซากาอายอกาดูงาดอมังเงนาอายองเมื่อชอหาดยกขังกาอายุเงนุมสพัญญาเมนชอเทลเดกาดูอายมากมออาเนอเมนชอเทลชอหาบิปิลากาดูเยซูชิดองกางากลังคือดูมียฉันนี่ดาเกลกาดูจัลลีคือดองกัวเยซูน้องกากะกอฉันเนียวโนอุกมออายองอาเนอบิคือลาคาเลียอายามที่บยานีอายอเมนชอเทลชอหาโจเกเม早